Ngomong apa sih lo? Apa lo nggak tahu lagi bingung? Kakak, aku bicara sama kakak. Boleh kan kakak ya? Lu mau ngomong? Iya. No, sono sama kambing. Kok kakak bicaranya begitu sih emosional kak? Kakak jangan gitu dulu. Kakak satu. Ah, kok kakak begitu sih kak? Dah, lu mau ngomong apa jenggot naga? Kakak, aku akan cerita semua yang ada di hatiku kak kepada kakak. Bulan, di mana kau berada? Bintang, mengapa kau muram? Lagi ya. Terima kasih puisi saya yang saya utarakan tadi. Bintang. Ini lu latihan buat 17-an. Desember. Kak, semuanya ini aku akan cerita kepadaku. Kakak kan tahu betapa batin saya menjerit. Ibarat kata ditusuk lebih tajam daripada jarum, Kak. Gua tahu lo. Lu lagi mikirin si Rokaya kan? Kok kakak tahu sih, Kak? Lu gua punya kuping, gua punya mulut. Masa gua kagak tahu? Lu nya kagak punya muka. Apa perempuan dia doang? Dia kan udah mau dilamar orang. Masih aja lu ke situ. Dateng. Emang lu yang gak punya malu? Gak punya muka, muka lu pergi. Dasar lu. Malu-maluin. Bulan. Bintang. Pepatah telah mengatakan tiada hujan dan tiada angin. Geledek nyamber pala lu. Bisa begitu. Putus-putus lu. Ini semua gara-gara Pak Cakil. Pak Cakil kan tahu, saya sama si Rokaya itu pacaran udah lama. Kenapa dikawinin sama orang lain? Ini lu ngomelin siapa? Pak Cakil. Lah ngomelin Pak Cakil gue yang dituding-tuding. Pak Cakilnya kan kagak ada. Yang ada gua. Jadi gua lu tuding-tuding. Maaf kakak satu, maaf. Udah jangan makin maaf lu. Emang lu doang lagi bingung? Hah? Gua juga lagi bingung. Cuma gua bingung mikirin terarah. Gua lagi mikirin ade lu nih, ponakan lu. Ngerti? Si Leha. Udah si Romi mauin, si Edo yang mauin. Ah coba gua tanya lu yang jadi mamangnya. Lu milih siapa sekarang? Ya kalau saya mah milih Rokaya. Ya jangan ngomong kalau begitu mah. Gua juga tahu emang lu demen sama dia. Dasar lu. Sungguh kejam kau. Siapa yang kejam? Yang engkau. Engkau siapa? Lu. Lu. Lu kejam sama siapa emang lu? Inya ngomongnya seenaknya. Udah, kalau gitu aku pergi percuma ada di sini. Apa artinya? Mantong lu. Gue jalan nih. Lah jalan tapi nggak ngasih. Jalan sono nih, Kak. Lu mau jalan ke langit kayak bodoh. Emangnya kejam. Hah? Apa jadi marah sama ini lo? Apa pergi bongkar aja kalau marah mah. Ini jujur.